Hakida komar basinai tipra sarok lahar patinai thinai thiyo kifeng mani chawi thinai thiyo butok jagai thinai thiyo prophe jagai bathar jagai thinai thiyo tabukhe mungsa saya khaima krei silai tham se kogoi butha jaksibo bo thang yok sinai tipra sarok hani basarok boro tong sinai December 4 salmari phungni damchuko soti thamchibo belekino kamang chajanai pati boithanga Korno tiprasa tiasar brindia musha saya khlaima karino shrai tham kogoi buthar jaga 5th battalion rifleman Sukanta Dasbai shrai tham kogjaka subedar Mark Hasin Jomatia tai naib subedar Kiran Kumar Jomatia Patima thaino thikya subedar Mark Hasin Jomatia patikha Bishalugor CGS WNGC Kunabon outpost tiasar campo Shile gulin nangjak Naik Subedar Kiran Kumar Jomatia no pula Madhupur Primary Health Center talangjaka yagulo TMC Hospital talangjake aron langma chokha Salsa sratuni bisingo kaham kurung kusrang tongjamani tiprasa khorongnoi haino yakre thangka sile tham kogjagoi tangi silai kogoi butharka hne singjakmase laitai se sajaka suti maya angoi joli jagase sile kogoi butharo kogoi pai sakno Madhupur Thanawa surrender khlairikya bothanai rifleman Sukanto Das kebo bai phungsa bujakliya kebo bai phungsa hanjakliya siringsa saksano Thanawo dawirikha Thanawo habai paikya khorongni borongno bothari pai siringsa tabu sung ungkha kubai kubuda sutini bagi joli jage kogi botharka ebake tongo ungkulugo bisingo huja kubun kogrok abo lukubus kango nuzagya huja tongi mano kubun kogrok Obhara sumut sitong lukurok. Tipra sarok tabuk se teruk kucugo kasai tongo lekha porawo shebogo kucugya khali kasai tongo. Pia tabu college por ne lahar patiri buthar jago buri rog rom phirebu buthar jago kucug bem ne shebok khlani rokhe hakeda tham kogi buthar jak sinai sumu lukurongni. Mangkati 1st Battalion Head Officer Tubui Salamurui Pathak Borom Rojaka Yagulo Udaipur Amchayo Janin Nogo Mangkati Horjaka Aro Thangu Shawikya Montri Okra Biplop Kumar Dev Thine Nukhungni Kasino Kok Kasino Sanmo Rifleman Sukanta Dasno Phasi nan nangnai Montri Okra Kok Rojak Maja Renai Tai Thine Nukhungo 5 lakh khlai rangnai hnibo gosui phakya Rang 5 lakh by the Mokulung Mukti Rani Tangno Koroksa Rifleman Korokno Subedar Postni Tiasa Brindia No Kogi Tham Buthari Kibika Korno Tiprasa Brindiani Langman Naipekya Te Kiful the Mano Rang 5 lakh by Maya Hani by Hasan Lukurong Nayo Kahamke Chiri Naye Butharnai Sukanta Dasno Phasi Rane Uthun Tangi Kokha Abo Kotorko Ya Bo korone borno kogi butharka abse kotorko hani bai borno phasi na nangnai jabot jipon jiro da nangnai obhana sanmu dofani lokurongni tini sing thaigo sing khanaka sini khoramni takhukno kono ekta karone borno silai kogi buthari khibika boni bagai sing belai kheno khawo dukhu nangjak singbo dukhu nangjak je sini hasau je takhuk tai buk tongnai borone haino sini bukhawo sing dukhu nangi tongo haibara sing khana phai tongo norok suridi Tai sini Tripura Rajyo ma ke Tripura Song je buthar jak tong mane omono tini sing kok ti sanai haipana kono communal omai kono samung khale toi jesebana sing buthar jak tong kha tabuk sak jora sing buthar jak tong kha bono tinai jara Tripura mo thani warriors rok sing gula leaders of phai tongo boni boro sing asogi kok salai nai Tripura Rajyo ma ke Delhi ma ke je ekta kotha nang tong mane mono tinai sing স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী শ্রী মাননীয় বিপ্লব দেব বড় থাঙ্গই sing kok salai nai boni bagai কোন একটা কিছু কমনে লেঙ্গাতই আনে তিপ্রাসা তাকুক তাই বুকুক সংনো নরক দর জরম দি নরক কাহাম করেনকে তংদি সেং ফাই তঙ্গ সেং ফাই মানে ইয়াগলো সেং কক সালাইনাই ম হাইকে ববা হাইকে তামংখা মনো তৈনি সেং সারা ত্রিপুরা রাজ্য সেং আন্দোলন খাইনাই তাঙ্গিসিনি তাকুক খরক নিনে তিনি নৃশংসভাবে বরং হত্যা খাইয়া আমরা তিনি ইমিডিয়েটলি সরকার স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী যে ইয়াগো দপ্তর দङ বরং এরেস্ট খাইনাই লগে লগে বরং চার্জশিট ছিনামই বরং এরেস্ট খাইনাই বরং ফাঁসি ওয়াদার নাংনাই নালে যাবজ্জীবন জেল নাংনাই বনে বাগৈ आं हास्टेनि जत लुकुरकना आं कबम याफरो नरक से काम करेंगे फिरका से गुवाहाटी जर सकबाइका कोनो प्रॉब्लम करै नरक काम करेंगे तंगदि ताई
o tinini je gothana no teinai singbo ninduniyo belekene sing dukhun nangjak train logo sing tini salami belekene dukhun nang jotono sing phai tongo kaham gorengke boni pore sing joto thangjaga sing awasti salani sing kok salani no depression bong mane bo psychotic dang bo depression nung this is not my duty to listen bo tangi bona kokha bonga khoroksa kokdai bonga khoroksa khuni bona khuni ni chini jangnai bo tangi kokha abone police investigation khainai immediately abone result nangnai immediately bona phasi ran nangnai haige bona jabo jel ran nangnai abose kom bonang শাস্তি ran musung bonang phasi nayu bonang desk bonang শাস্তি ran musung bo an bosane jamon bo buthaka bo hagen ma thaina ang bona শাস্তি ranai ang bona phasi order bona ang mane sarkani sinang nayu bona mane bona phasi desk bona manang nai bona phasi nang nai ang bona phasi nayu bini loge o tai kojon aro thekya bole sajama bini loge o mane sumbo to kaini o to ni aro se khobor khaibo kaini watan mar khai nin mung khata mung khai mung khol pida de bama bisa jamati Tiasar Birindia Rock, tini sini Tiprasa Tiasa Rock, tini dujona guli kogoi butharjaka bela selama singsa, pengangkai o gotona angmano tiyoi, tini sini obo bo parawong kha. Dewan Bariwo, kabru ko inke jeng kuar honuta. Kuar parawong. Pengangkai je omahaikia butharjak mano tiyoi, je butharnai nyo nungtamo nai ba bomahai justice nai ba no poriborno hoke tamana. Jengke logo no tabuk ni bisingono jeng bono phasi nai, tai mungsa jeng nai ya, jeng bono tabuk no phasi jeng nai. Tini o jagawo Tirpurani ba sabo nanya phaikia. Je ang sirungmani CM no masana ang te CM tini phaioi je butharnai no tamo sajarinane eba nukhungni bagai tamo kokosari kalangkha. Boto saka logo no bo amo phasi ro nai amo haino gobo bisar manai amai sauta hata jeng ko bisa saya o 100% tabuk logo no jeng phasi no jeng nai dong te mungsa jeng nai ya. Engka bumung tamo angkha. Ma khasin jomati. Nin bumung kha tamo angkha. Tai nung boni tamo kalai. Ani bumung kha hampu jomati ang boni bahlok. Boni family wo busabutui bomhai ba engka je thainai ni family wo boni busabutu ji tong ba boro pori tong bahai tong kata thimani yagulo boni poribaro bahai ta solinai boni buma masa tongko buri engka de buma tabo busano omohai nukui bo tabo soleya bo thongaro rokorja te boni buhui tongo boni busa khorok nai tongo khorok sa ke kai ke hazu rohoja tau te khorok sa inke class 10 opore tongo bo English medium pore mani tabo bom hai ke bo u busano phrungui ti sanai u bom hai ke bo boni bukrajik no o hajik bo ti sanai bo sing tabo balmaya sing bonono sing tabo bisa nai tongo tumuno sorkarok ba Tripura sorkar tini CM phai thangjak bo tumuno o je samung hamya khlainai no bo justice riya hangangka noni poribar eba nini tamo kobong monglokoron thanibo jeng kubu-kubunya tabuk jora jeng ulo phana te isa dui pon su bicar maya angkhan ke jeng soi bicar maya angke ani lukurong ni thanibo ani Tripura sarong ni thanibo jini kungthai bararong ni thana ang to ni thanibo ang nero kono subamo sawo te koi jawo joto suba baijadi phasi ronani bagai jini lukurong ni thanibo subamo sana opati manotoi buthanano busuk rak mazar jangno shia investigation khlai biang da yogo thanguno abo shia obhana sumo ase tong tabo tamni hunba Tripura sarok baithangni omthai thei klaima thayo bichar maya abo tabuni koya agini simino nujagi tongmani pati muse nukhuni borok nayo phasi nane ungthun nukhuni borok mantri okrano samani tongo buthanai Sukanto dasno phasi nane ungthun mantri okra kogrui kakma tongo krak mazar jangnai tabuk mantri okra bukhuni kongno busuk nargi mano phane shalo jora koksasina इंसाफ दिलाऊंगा इंसाफ दिलाऊंगा ahora pasi sai tak tu hote do to tongre suko suko me masanya
मेरा ही तो साथी है। मेरे से ज्यादा दुखी कौन है बता माँ, मेरी बेटी बता मेरे से ज्यादा दुखी कौन है? मेरे नौजवान मेरा ही सिपाही है, मेरा ही सब कुछ है। मैं इंसाफ